Shiboko kem si shu shani shin alo ki alo kono lo nan bi jisi. E thani de se boko le ki kira to mo ki chmo bi ke wa na ma lo chan shi kum te. 2025. Tuluni. Ami khan la batch khan tu sob bahar te thaki jaise. Aru ami khan bosti thakia manu bi ajikali la zamana tu ena hoise. Iphale iphale jai thake. Hoile ami khan kiman jon jama kuribo pari ase. Ene ami khan laga group tu, ami khan laga peer tu, etia bi jinda ase koina etu la symbolize kuri ase de. Ena kurina ami khan bishi manu bosti te nai hoise. Maiki khan tu sob shadi hoina ja la ase. Hoile ami khan bosti te kiman thaki ase, eman khushi para mangso olop hoile bi loi kena khabo koi kena, ena banai kena khabole ase de. Tu, etu tulini koa tu khali bhat khai kena nahoile bi etu ki modu ki ki enjoy kuribole la etu bi nohoi, hoile bi eni ami khan group khan ena tulini festival la nam para ki banai na kha ase. Etu tu main tu ami khan ekbar gathering kurina ki ki hoile bi program kurina ami khan laga society te nohoile bi ami khan laga bosti te ami khan bi ekta program kiba ekta tu kurina contribution kuribole na, ene ekta rasta te ekta angle te hoile bi contribute kuribo paribo na nai, ami khan laga bhabna hisab te koi kena ami khan etu ami khan laga bhabna tu layout kurina share kuri thakise. Nijor la ene opinion, ene kunba bhal idea loi ahi kena ami khan laga group khan kina loi jabo lagi ase aye te na. Ete eman fast growth etu generation te na, ki ki rasta te hoile bi, etu para ami khan town city te bhal kam kurina thakia manu bi ase group te. Hoile kunba ene khabole tu pare, hoile bi ene economically ami khan olop setback thakia bishi ase. Etu para kina ekjon ekjon uthabo paribo, kunba rasta te hoile bi ena. Etu khan discuss kuri thakina aji ena chotu party ekta kuri ase. Aru ami khan laga group te bi eman khushi. Ami khan la bhai ekta tu pastor hoi kena ase, Isor la kam kuri ase. Ene kila milai na kiman jon bi nohoi hoile ene khushi para ene kha ase de. Etu para eman khushi para ene short vlog na ami khan la etu sathi khan kina ase etu update kura ase de. Anga mo da. Ashura. Anga mo ye kwa. Eman khushi para pak kurina kha ase de, Isor la blessing. To kote kote thaki ase, sema khan, ami khan, nijor brothers khan, sisters khan na, kiman jon tulini mani ase, sob ke wish kuri ase de, happy Tulini. Ami khan laga peer, ami khan laga group side para apni khan ke sob wish kuri ase, dusra manu khan bi. Ami khan laga Tuluni festival tula nam para apni khan ke bi wish kuri ase. Moi bi oi, til alop try kuro. Poila tu bishi khai thake, hoile bi BP bhoi lage o. Aji to olop alag nisina ase de. Bujur, bujur, can Sprite tu, title price tu, sabji khan na. Nang dana ke ase etu. Hungry. To ami khan la group khan kha dam tu oi. Are Kens vlog para kote anise najane tai laga chutney khan alop anise koa ase. Apni khan bi try kuri sabi ghor te. Thik pura khai loise de. Apni khan bi ami khan nisina sob group ekila de ekbar pura jama kuribo koa to naparibo. Hoile bi thakia manu khan, time para manu khan tu ami khan nisina ena jama kurina na. Main part tu khushi pa tu na, prarthana para ekjon ekjon support kurina na. ahibo napara manu bi bishi ase toh. Hoile bi ena prarthana loi kena na, ena bhat alop hoile bi banai na Tuluni festival nam para ena kha toh bishi khushi, bishi blessing ase de. Apni khan bi ena hobe kile poila generation te tu modu mangso para ena kura hoile bi ami khan etia tu change hoise. So, sob addiction life thakise ami khan la group tu. Hoile bi etia sob Isor morom para na gao bhal thakia time te, time bhal thakia time te change kurina etia tu sob gao bi health bi bhal bhal, life bhal hoina bohi ase de. To ami khan aji khushi para prarthana loi kena ena ami khan la group sob represent kurina ena Tuluni festival manibo parise. Isor ke bishi thanks ase aru ami khan time to time ki kura ase etu update di thakibo moi la channel te. To eni parise koile tu support dina thakile bi eku biya nohoi. Etu bi apni khan ke request kura ase. To eman important kiba activities ki ki bhal kurina thakia bi nohoi, hoile bi ami khan kina ena jama kurina para ase, etu ene update di ase de. To sob manu bhal para thakibi, aru next video te aru log pabo.